Tervitus, olen Raido Puust ja antud video on lühikese videoseeria esimene video, mis käsitleb sõidude rekonstrueerimise projekti loomist alates lähteandmete saamisest, nende töötlusest, kuni siis tööprojekti loomiseni välja. Antud videoseeria kaasab küll Maa-ameti andmeid, kõrgusandmeid, kuid selge on see, et need ei ole piisavalt täpsed seda laadi projekti tegemiseks, kuid näitlikustamiseks on see andmemaht piisav ja igaüks saab siis ka ise see läbi tööprotsesse katsetada. Me kasutame selleks erinevaid tarkvarasid, kus me siis töötlust läbi viime. Ja kuna lõppkokkuvõttes punkti failid kui sellised, mida siis laserseadmetega kogutakse, on samaväärsed, lihtsalt tihedama sammuga kogutud, siis tööprotsess kui selline sellest väga ei muutu. Muidugi võib mainida, et kui me räägime sõidutee rekonstrueerimisest, siis paljudel tootjatel on selleks olemas spetsiaalsed seadmed, näiteks Topconil on SmoothRide süsteem, mis siis kaasab nii riist kui tarkvaralisi lahendusi. Meie siinses näites kasutame küll Autodeski tarkvaralisi lahendusi. Esimese asjana on vaja Maa-ameti lehelt leida huvipakkuv piirkond. Minu soovitus selleks, et tööprotsessi järgida, on soovitav alla laadida tiheasustuspiirkonnas olevad andmed, ehk siis mõne linnatänava andmed, sellepärast et Maa-amet on seda osa mõõdistanud tihedama punktisammuga. Lihtsalt maantee lidarpilt võib jääda ebapiisava kvaliteediga, et leida üles sõidutee servajooned ja ka sõidutee näiteks telgjoon või sõiduradade eraldusjooned. Veel kord, olgu rõhutatud, et antud andmed, mida siis Maa-ameti lehedalt võtan, ei ole reaalse sõidutee rekonstrueerimise projekti jaoks piisavad. Me kasutame neid andmeid tööprotsessi kirjeldamiseks. Maa-ameti lehe pealt saab andmeid alalaadida lähtuvalt kaardinumbrist. Siin on olemas kõik vajalikud abifailid, selleks et näiteks AutoCADi või MicroStationi baasil see kaardinumber üles leida ja seejärel otsing teostada ning vastavad failid alla laadida. Mina olen seda varasemalt teinud ja need andmed on siis vaikimisi pakitud kujul LAZ ehk siis LAS faili tsipitud versioon, kuid selleks, et me saaksime neid kasutada tarkvaralistes lahendustes, tuleb see lahti pakkida ja lahti pakkimisel me saame siis LAS faili laiendi. Lahti pakkimiseks võib kasutada näiteks laszip.exe nimelist tarkvara, mille saab siis veebist tasuta alla laadida. Mina antud hetkel olen laadinud alla nii Tallinnast Sõpruse puieste ühe lõigu kui ka siis Pärnust ühe sõidude lõigu. Ja ma alustan Sõpruse puiestest, et näidata, kuidas siis punktifailide eeltöötlus käib. LAS-faili näol on tegemist tüüpilise punktifailiga, kuid enamlevinud projekteerimistarkvarades, näiteks AutoCAD Civil 3D-s, seda faili otse enam avada ei saa. Ja seda enne kõike seetõttu, et need on üsna mahukad failid ja nende failide eeltöötlus tagab siis selle, et me saaksime ka AutoCAD Civilis seda kõike infot optimaalsemalt käsitleda. Mistõttu see punkti failide esmatöötlus Autodeski tarkvarade puhul on liikunud Recap nimelisse tarkvarasse ja sellest tarkvarast me ka enda tööprotsesside kirjeldamist alustame. Seega käivitan Autodesk Recap tarkvara. Peale tarkvara käivitust, kui ma olen varasemalt seda tarkvara kasutanud, siis ma võin taustal näha juba mõnda varem ettevalmistatud projekti, kuid me vaatame need põhisammud mõistegi siin koos läbi. Teistel tarkvaratootjatel on oma enda tarkvarad, mis siis võimaldavad punktipilvesid ettevalmistada. Näiteks Topconil on Magnet Collage, mis siis võimaldab Topconi põhiste tarkvarade juures punktipilvi ettevalmistada ja suhtleb siis ka vastava tootja riistvaraga võimalikult optimaalse viisi. Kuid veel kord, meie lähtume siis Maa-ameti lehelt saadud LAS-failist ja see on universaalne faili formaat ning kasutame Recap nimelist tarkvara, et see avada. Nüüd Recap tarkvara on mõeldud siis punktifailide liitmiseks, eeltöötluseks. Meie Sõpruse puieste näitel olen alla laadinud kaks LAS-faili, ehk siis kaks Tallinna linna kaardisektsiooni, mis siis Sõpruse puiestet katavad. Ja esimese sammuna, kui ma olen Recapi tarkvara käivitanud, klikin New Project. Mulle pakutakse võimalust, kuidas ma siis seda uut projekti soovin luua. Meie kasutame esimest varianti Import Point Cloud, ehk siis punktipilve import, kuid mul on võimalik ka mobiilseadmest seda infot üle kanda või siis hoopis kasutada fotogrammeetriat, mille jaoks kasutatakse oma tarkvara Recap Photo. Klikides nüüd Import Point Cloud peal, saan ma anda enda projektile nimetuse ja mõistegi näidata ära ka projekti asukoha. Alustan projekti asukohast ja annan näiteks nimetuse.
ja loon siia ühe uue kataloogi, olen võibolla nimetuseks Sopruse ja ütlen Select Folder. Projekti asukoht on sellega määratud, annan ka projektile nimetuse. Antud juhul panen samamoodi Sopruse. Seejärel klikin Proceed. Järgmise sammuna näitan ära siis failid, mida ma soovin sellesse projekti kaasata. Select Files to Import. Liigun vastavasse kataloogi, kus siis minu LAS-failid asuvad ja valin antud juhul mõlemad. Kui minu projekt koosneb ühest failist, siis valin ühe, kui rohkem kui kahes, siis valin rohkem kui kaks. Mida suurem või mahukam projekt, seda rohkem võtab ka nende esialgne töötlus või kokku kleepimine aega. Valin kaks faili, open, ja seejärel on üsna oluline jälgida paari lisasätet. Nimelt siin üleval me näeme ühelt poolt filtering, kus me saame siis punkte filtreerida. Selle ma jätan vaikimisi 0-100, aga olulisem on vast advanced sektsioon. Esiteks, siin ma saan määrata punkti tihedust, mille kaudu ma saan algsest failist alles jätta rohkem punkte. Seega ma olen meelega tõmmanud selle nulli peale, 0 mm, vaikimisi võib siin olla suurem väärtus. Ja seda enne kõike seetõttu, et veel kord antud juhul sõidude rekonstrueerimiseks seda punktide tihedust ei ole nagu nii piisavalt, aga ma vähemasti saan veidi rohkem seda sisu enda projekti. Väga oluline on ka see, et koordinaatsüsteem oleks paigas, seda nii current kui target. Me küll ei tee siin kohal mitte mingisugust konverteerimist, aga need mõlemad peavad siis olema hetkel Eesti koordinaatsüsteemi järgi. Ja seda sama me peame jälgima ka hiljem siis InfraWorks tarkvaras kui ka siis AutoCAD Civil 3D tarkvaras. Kui see osa on ülekontrollitud, siis klikin Import Files. Nagu ma näen, on minu töölaual kaks faili. Originaalis on need LAS-failid, kuid järgnevalt konverteeritakse need Recapi enda formaati, mis on RCS-formaat. Ja need RCS-formaadid suhtlevad siis ka otse ülejäänud Autodesk tarkvaradega. Ehk siis ma saan Recapi faile nii projektina kui ka RCS-failina sinna sisse võtta. Sõltuvalt nende failide arvust võib see konverteerimine veidi aega võtta, kuid ootame ära. Nüüd peale seda, kui failid on konverteeritud RCS-formaati, pean ma need ka kokku liitma. Ja seda me siis sõltuvalt tarkvarast, siin kohal nimetame indekseerimisest, index scans, ehk siis kui näiteks oleks meil mõõdistused teostatud erinevatest punktidest ja need osaliselt ka kattuvad, siis on vaja leida ühine tasapind. Meie näites on tegemist kahe kõrvuti oleva kaardilehega ja toimub lihtsalt nende kokku klapitamine, mis tõttu see skaneerimine väga pikk protsess ei tohiks olla, seega index scans. Kui see etapp on läbitud, võin klikkida Launch Project. Ja minu ees on nüüd Maa-ameti poolt madal lennuga korjatud olemasolev olukord Tallinna linnas asuvast Sõpruse puiesteest. Seega mul on võimalik siin suurendada, kasutades hiire keskmist nuppu, rulli ja ma näen olemasolevat sõiduteed. Minu fookus sõidutee rekonstrueerimise projekti juures on sellel, et ma saaksin punkti pilvest nüüd kätte või järgida olemasoleva sõidutee servajooni, äärekivi, juhul kui äärekivist räägime, või siis lihtsalt sõiduraja serva ja ka mitme sõiduraja olemasolul sõiduradade eraldusjoont. See läbi saan ma siis kätte olulised sõidude servajooned. Ingliskeeles võime nimetada seda feature line. Osaliselt me võime siin mõelda ka kui sõidude telgjoonest, ingliskeeles alignment. Ja paneme siis tähele, et ehkki antud punktipilve tihedusest meil on aimatavad need sõidutee servajooned, siis tegeliku projekti elluviimiseks sellisest tihedusest päris ei piisaks. Kui ma suurendan siin veel lähemale, siis tekib mul juba raskusi lähemalt neid joonisid kätte saada, ehk siis ebatäpsus on lihtsalt suur. Mis viib ka veel kord selle märkuseni, et reaalse projekti juures tuleks koguda siis neid andmeid teise seadmega, aga veel kord meie vaatame siin põhimõttelist protsessi, kuidas nüüd edasi liikuda järgmisse etappi. Võibolla enne veel, kui me seda teeme, vaatame, mis võimalused meil on siin Recap tarkvaras neid andmeid kas või filtreerida. See kasutaja liides on üsna lihtne Recapi juures. Paljud nupud on koondunud siin siis hüpikribad alla, osad töövahendid on siin all ja osad töövahendid või paletid enne kõike infosisu tähenduses on ka leitav siit alt paremast nurgast. Mudeli suurendamiseks kasutan rulli, mudeli vaatenurga pööramiseks kasutan näiteks hiire paremat klahvi ja hoian seda all. Soovi korral on mul võimalik siis muuta, mis moodi minu punktipilvede värvitoone näidatakse. Seda siit ekraani nupu alt võtan esimese valiku, hetkel siis on see RGB väärtuste järgi, aga võin võtta näiteks
testimise mõttes ka Elevation. No Elevation mul antud juhul väga head pilti ei anna, aga seda ka põhjusel, et värvitoonide ulatus on lihtsalt liiga suur. Mul on võimalik seda skaalat siin vähendada, et see läbi tuua ka erisused värvitoonides. Üldjuhul tasub läbi käia siis need erinevad automaatvalikud. Intensity annab mulle juba parema vaikimisi ülevaate, aga veel kord ma saan siis neid väärtuseid siin timmida. Lähen hetkel tagasi RGB peale ja on selge, et sõidude rekonstrueerimise projekti juures olen ma huvitatud ainult siis sellest sõidude eest, mis parasjagu rekonstrueerimisele kuulub. Seega mul ei ole mõte, et väga seda konteksti selles punkti pilves hoida. Teisisõnu, soovin ma järgmise sammuna seda punktipilve vaadet siin kitsendada ainult siis sõidu teele. Ja see läbi me vähendame ka punktide arvu, kuna me kaasame ainult meid huvitav osa. Selle tegemiseks ma piiritlen antud juhul siis sõpruse puieste. Sõidude ala piiritlemiseks võin siis kasutada siin window nupu alt tulevat töövahendit. Antud juhul võtan selleks fence töövahendi, mis siis võimaldab piiritleda mugavalt sõidutee osa, maht. Võin seda suurendada vähendada, selleks et ehk isegi täpsemini valida. Ja teen seejärel vasaku topelt klõpsu, et just see vaadeldav osa nüüd siis valida. Kui valik on tehtud, siis antud juhul seda valikut ma tahan just alles jätta. Seega lähen region ja ütlen new region ja panen näiteks nimetuseks sõpruse. Vajutan OK. Sellega olen valitud punktid nii-öelda tassinud sõpruse regiooni. Ja seejärel, kui ma nüüd klikin all paremas servas oleval nupul, siin on olemas nii Scan Locations, mis siis näitab, et hetkel olen kaasanud kaks faili. Näen muu hulgas ka mitu punkti see üks fail endas kaasab, antud juhul suurusjärg 20 miljonit punkti. Aga Scan Regions, siin sektsioonis ma näen siis enda loodud regiooni, sõpruse, ja seejärel on kõik ülejäänud punktid, unassigned points. Ja kui ma nüüd selle just silmas siin kinni panen, siis kuvatakse mulle ainult nüüd sõpruse puieste osa. Ja ilmselt mul oleks võimalik veel seda ala veidi siin vähendada, selleks et see koormus hilisemates etappides teistes tarkvarades oleks väiksem, sest mida rohkem me ebavajalike punkte sinna kaasame, seda suuremat ressurssi meie riistvaralt ka vajatakse. Aga jäägu hetkel see nii, ma võin enda projekti siis salvestada, klikkides Home nupul ja seejärel Save. Mäletatavasti me näitasime alguses ära, kuhu me siis seda projekti soovime salvestada. Seetõttu nimetust hetkel enam ei küsita. Ja see salvestus toimub rc.phf-failina. Kui korra liikuda taas failide kataloogi, võtan siit sõpruse, siis ma näen, et rcp on see minu projekt. Ja kui ma klikin sõpruse support, siis siin ma näen kahte rcs-faili. Algselt olid nad suurusjärgus 700 megabaiti RCS-failina, on nad siis mõnevõrra väiksemad. Ja järgnevates etappides on mul võimalik siis nii otse seda RCS-faili sisse võtta, kui ka projektifaili, mis siis antud juhul kaasab mõlemat. Ja seda siis filtreeritud kujul, nagu me just tegime. Kuid kui ma tahan luua näiteks väljavõtted just sellest regioonist, mida ma spetsiifiliselt siin tekitasin, siis võin ka eksportida need andmed. Klikides Home ja nüüd siis valides siit Export, näen, et saan selle salvestada nii RCP kui ka RCS-failina. See läbi me mõistagi saame siis koondatud faili. Selles failis on siis ainult selle regiooni punktid, mis mõnel juhul võib viia paremini lihtsalt sihile, ehk siis vähem ressursse kasutada. Teen ka mina selle, panen siin sõpruse Export. Ja kasutan hetkel RCS-faili Save. Kuvatakse teade, mis siis ütleb, et koondatakse nüüd mitmest erinevast skaneeringust üks fail, ütlen Let's go ja seejärel toimub export. Muidugi on recap tarkvaras ka teisi võimalusi, muuhulgas ka punktide vahekauguse mõõtmiseks, märkuste lisamist ja nii edasi, kuid antud tööprotsessi juures me seda poolt ei vaata, vaid liigume juba järgmisse etappi. Selleks saab olema Autodesk InfraWorks. Me toome sisse vastava punktifaili InfraWorks tarkvarasse. Ja InfraWorks tarkvaras on meie põhirõhk siis sellel, et me soovime luua nüüd sõiduteed kirjeldavad jooned, mis siis paneb paika ka meie sõidutee koridor mudeli, mida me asume täpsustama juba AutoCAD Civil 3D tarkvaras, ehk siis märkima ära lähtuvalt 3D mudelist, kui palju me soovime freesida. Ja teisõnu, kui palju siis peaks toimuma
kulumiskihi lisamist. Seega jätkame nüüd juba järgmises videos. Peatse kohtumiseni!